Inverter. Wuh, bânnè èssè pèssè la attas, èssè plastik. Palang, attas èssè plastik. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Nah. Èlang dulu. Wah, Dur. Oh, ya, para' lopot, guys. Sini, sini. Sini. Ayo, takut diseruduk kayak tadi itu. Iya. Takut lari. Oh. Om, tadi adanya teriak, takut. Takut sampai lari ya, Dek. Takut lari ya? Takut lari ya, Dek? Tapi kamu tadi suruh ya? Aduh. Oh. Cè', yâ. Kolon, yâ. Bân ma' ta' noro' ka bârâ', Pet? Bâdâ ano, na', Pet bettong. Sapa? Ang opo? Din sapa, rè? Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Buh, la, Yu'. Ta' ollè kè'-sakè' nga' jiyâ, Yu'. Mon bellis ka sapa jhâ' pas bellis sabâna, Yu'. Mècot-peccot, Yu'. Buh. Buh, bherri' balsem, bherri' balsem, ta' ollè dâi bân, Yu'. Dâ' remma bân bherri' balsem, Yu'. Buh, bherri' kabbhi, bherri' kabbhi, palang. Ta' ollè dâi, Yu'. Woi, bâlâi, bâlâi jokin. Obbhâr. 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 Obbhâr, obbhâr. Obbhâr, tambuwân. Obbhâr. Obbhâr. Wuh, bânnè èssè pèssè la attas, èssè plastik. Palang, attas, èssè plastik. Obbhâr, obbhâr. Obbhâr. Obbhâr din jayu, Pak. Bâdâ, bâdâ kas, Pak. Apolong, Pak. Buh, palang. Geser tengnga. Tako' nemmo colana tengnga, Pak. Final lah. Ya, colè tengnga. Ji, Ji, kala', Ji. Ji, kala' Anun, ya? Anun kala'. Hah? Huh, bân. Ji, iyâ kala', kala' dhuliyân, ya? Kala' kajun, ya? Arapa, Yu'? Oh, iyâ, iyâ, bagus.